Kardam piniberta jikta piniberta thanbang nili jitenteron. Aprang si birtang ton pencepa jir midam de aprang birtang kumpi arjikta. Dipu Police Station Kapalo Santipara long bang thom drugs ke chobang phophan keneblong. Hungar lembang borsing beaphan Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma riding pen Assam Police Constable Arpu Kipekpon. Dongkamukam Forest Range atum kanghua thengpi keneblong. (2018-2019) aningkan PMAYG ahem ke kim ke patang te derajok hadagarat tum puthot ke patang je phan kachuningri. Johnson Kramsa kesodet penajok kerap kachohang. Kangburang tiphan bait ke patong jok adimam long mat apran ke dam. Birtang kumpi adjuk det pen phi puthot birtang ton pen chipajir midam snang. Dipu Police Station Kaparlo Santipara long bangathom drugs ke chobang phuaphan. Police mate Assam Police atumahin pen ke chinepon. Non kaphere meme corona over pen kanke kling boy kes kame Dipu outpost Kaparlo Santipara long yaba tablet mate drugs mu pharu forain pore pho amu Police atumben nepono lapen te bangtolong hijor amin kusitame Assam Police ari deng bet chingnang cek kusit beta hedeng Kachingnang cek abang pholong pen kinong la mobile ni lapen te kiong dong yaba tablet mate kaphere meme rakio hormon longpon Police ari deng kachingnang cek abang phamen la kenchang ni husen artan kaning ko proxy manap ali artan ko rahini lapen te akibur rahman ningkan crazy kusi pangthekpon Dipu penberta pangdapon Vicky Singh News.News Karbi ANGLONG বিভিন্ন ধরনের অভিযান চলি আছে ড্রাগছৰ মানে বহুত ড্রাগছৰ কাৰণে আমাৰ ইয়াৰ অঞ্চলৰ বহু যুৱক যুৱতী মানে ধ্বংসৰ পথত গৈ আছে সেই অঞ্চলত আমাৰ অসম পুলিচৰ বহুদিনৰ পৰা এই অভিযান চলি আছে এই অভিযান তলত আজি মানে আমি এটা বিশেষ সংবাদ আছিলে এজন লৰাই দুজন ল'ৰাক মানে সেম্পেক্স প্লাস ট্যাবলেট তেনেকুৱা ধৰণৰ মানে ট্যাবলেট মানে ডিলিং কৰিম তো সেই সংবাদত আমি এই ডিপু ৰেলৱে ট্ৰেকত আমি ফিৰিপি শান্তিপাৰা ফিৰিপি সময়ত আমি এটা অভিযান চলাওঁ আৰু অভিযান সময়ত আমি এম্বুছ এটা পাতোঁ আৰু সেই সময়ত যেতিয়া ডিলিং কৰিব লাগে সেইখিনি সময়ত আমি সেই তিনিজন লোকক আটক কৰোঁ আৰু সেম্পেক্স ট্যাবলেটটোৰ নাম হ'ল আপোনাৰ Sempex plus capsule. কিমান কোয়ান্টিটি আছে 525 টা স্যার নামটো কি কলে Sempex plus আলাজন কেইজনক ধৰিবলৈ তিনিজনক আটক কৰা হৈছে তিনিজনৰ নাম আছিলে আপোনাৰ এজনৰ নাম আপোনাৰ জাকিৰ হুছেইন ওৰফে হেনছম তেওঁৰ ঘৰ হৰিদাবস্তি হয় আতিবুৰ ৰহমান Atibur Rahman আৰু মুন্না খান Humgak lembang phu borsing beaphan Assam Police Constable appointment Assam Chief Minister ari dengpen ke pajirpon Party Secretary Building along Humgak lembang phu borsing beaphan Assam Chief Minister ahin pen Assam Police Constable appointment letter pi pajirpon lake kedamtang ni phai Inquiry si ajo apor hut hungar tembang pu borsing be alang li methang asai ceklem bom ahut ihum abas along pen linthom a drugs anam lake krol trehini ador kinep dunlong alang li methang asai ceklem bom rd pen alang li mek cibibe pisi drugs kepon atum tangka kipi kapajir dengde detsi bangso drugs nep dunlong bangso jok pini Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma ahin pen Assam Police Constable appointment letter Guwahati Secretary Building along borsing beaphan pipajir pon News Desk report News.News Karbi ANGLONG Kehla Police Station Kapalo Kangborang tiaphan bike ke patong jok ademalong mat apran kedam Lakhangkar apon nilip MSC constituency Kapalo Chukila Police Station angkang along Nahor Sola Sunday Market adung along ihum bike ke pacat tekang phit jok kangurang tiaphan patong tekang phit pen adimalong mat apran damju lake
Busikni phaing kora truck ajo porphai truck se apor ahumsi ihum Golaghat district pen Sondarpur po arong along pen adivasi akhai bahini number plate kabe kebang kepachat pik ajok nahor sola star et inti arong amekar kangbura inti aphan kepatong thekang phit pen adima longmat apran padamjui kepatong thekang phit abang phua men laki libin induar lapente libabunas pusi pangthekpon kititanga phunga phitu chokihela police station osia himpensi chipari dengpon nilipen berta pangdakpon anilson rongphar News.24 Karbi Anglong Dongka forest range atum kanghu thengpi kinep pusinili toma pherangke hinpen berta nang pale Dongka mukam forest range atum pini bosikni phaing kora truck ada por 5 fora chete mapor malom petrolling ke dam bomahur ihum AS02 CC 3795 agari pen thengpi kanghu ke pon bomahur nebdun long bangso thengpi kanghu agari kolonga krungjeng ME high school angdensi forest asai khiatum nebdun long kinep check pen forest asai khiatum dongkamkam forest range asai hemalong anban dedlo dongkamukam forest range asai phu mate ranger bidyut ronghang pen forest aron ateng pen lamhoi pabon ponsi bangso lamhoi kangtui DFO Hamren division along an paliponlo dongkamukam forest range lapuson amina asai ke ceklem ke churu parpik loputsi ke ongdung arara tumpen ningjepon News Desk report News.24 Karbi Anglong Nili blok kaparun nok behan serong PMAYG ke patang te dera jok hadak arat puthot ke patang tu ye phan sarkar phan ka chuningri padopon sarkar pen rat kiduk kelak arat atuma phan ki piahem PMAYG ahem ki kimpi ke mepiglo bonta kim hoy amat biham ke ahem kilong dun bek abang phatum aning arong jima mate aning ke oji lake ahem kilong dun bek atumsi chini chot non beceng barla apor nangle lilo kido ke thak athai pen kisung nangkok la so sai ke kumat lo la so hem parjap kram ke 2018-2019 aning kan pen pining 2021 an ke ahem ke long dun bek atum kachong hongta aphu ke lok thulo ani bangta nangkim patang poma pu chonghong bomlo sitame non puanta kikim thuji aphan sai ke deng abirta non amar avelang lasonsi pherangke athengno nang pachini don lasi prabjin pen arpu ki dotum prabjin pen kikim ke patang dabji aphan ahem khu mate kelong bek atum sarkar aphan chuni ripon pado nili pen belta pangdakpon anilson rongphar News.24 Karbi Anglong Johnson kramsa keso dera jok Karbi Anglong Autonomous Council ke thegeding atom phan kerap kachahang Dipu tara langso ronghang arong amekar Johnson kramsa kopai kelang no pena jok kedam tang ningkan surhinera isi aningkan motor pen kachingkoi ajok akeng chinglok pedlo lason si pening an ke ningkan ingkoi ta ke duthulo te bon sitame ke kam bi claim uni der ajok alangli somar lapente alangli hemisi phan kachepang rengji aphan mate kachelana ji aphan alangli sungkrung binaw lase alangli Johnson kramsa ahin pen jasimet lake Karbi Anglong Autonomous Council CEM tuliram ronghang aphan kerap chuhang pon lapente kumani abang phujongsi kerapji aninghang liputangte mate ningkang sampen bangso kisung pen ke pajokji aninghang mate ke boyat abang phuapan kerapji aninghang liputangte 7578068256 anumbor along humri ignon pusi alang lihin pen Nilitum News.24 Karbi Anglong apherang ke hin pen ka humri damhot birta nang pachini dun dipu pen birta pangdak pon anon be lapente cherap cheto dun chinthong ingti News.24 Karbi Anglong Kisu pemlo ro degela yung si yen si yen me nang rap sonte ning rong palo yung si vida ko boy ke rap yakin milo na lene ye tingko ye mentolo boy ke ebore utor tegang ni si 10 bayi lang si accident ta minta rap yung pangami si so gamlo amat la si ini dalo
duigon pula dari em tim nang rap sonte sabu ning bang kat sabi pula nali normal ke kampi unilo la penali ke kitu rock ko tab lagu son jalo kampi unilo jinglok pet yang ke tapi tapi jinglok pet yang plan ni dam ni lo nali men John Singh kam satu nali rong ke binong ke sabi lang so kam sara inte no nali do ke tara langsung terang so kita rong haro rabi lang beri haro mambir rong harong bi nilipaham phanga songa tum ingnam angnar pen kacherai kom thai jia phan puthot ingnam kapang thai asai kedengpo lakhang ko ropon nilip MSC constituency kapalu koilamati aingnam laki isi kache thangnai lapente ka pheri meme nai aingnam lata isi adimlo luti kache lat mate towar ke dam ke bang kisul ke phu teke ingnar kache tong nai aingnam lo sonsi Chingthur Youth Club Association amai phu jirsong tok bipen Japonsi Student and Youth Council chunbang Asia Teron nilip aru lapente Karbi Student Association nilip aru songjatimu Starson tok bi Sarlok Singnar atum pensi bangso sai mate ke pangthira sai dengpon lasipin laso aluti mate towar ke pan pon nangko ke nilip arat atum kachehelat ber atowar innar ke pasik sak ber ajoksi bangso angnam panpon nangkok lupusi alang litu mahinpen than pachini pon nilipen belta pangdapon Anilson Rongphar News.News Karbi Anglong LDO ham bhangasong tum coronavirus awur pen kachipajok je phan mas lapen hand sanitizer kerom Pinenaru porphai ke thom apor malom pen LDO asong pen joint director mate DMS atum pen chirap chitodun pen rong arat atum aphan panongsi pini lumbajong constituency kaparlo lamding road kilometer ing koirap di arong along mas lapen hand sanitizer keron asai ding pon rat atum pen coronavirus mate COVID-19 akeso pen keso Kuson pen sika cepa jok pon thek jima rong arat atum pen chethan chimum asai ding pon laso mai long chetong dun LDO mai pu pong chun bang dun mai pu la pen te rong asar homda inghi atum chetong dun pen mas la pen te hand sanitizer keron along RDP dun borlang pher pen bilta pangda pon rup sing News.News Karbi Anglong non apor pirthia dang COVID-19 ki umpluk apor ahu justimet kiduk det arat atum ki chulong le ki jun long le tu mathaponsi BJYM district president Vidya Singh Ingti chepatit pi ponsi langbuku hawar arat justimet ration card holder kabe arat atum aphan panung pen sarthe ingti arong amreng ingti arong lapen sarpo teron arong instamjin pen bangso sang teron pechun pol Bangso malong nangka chetong dun pen Kisan Morcha President Mongol Singh Hangse lapente Stai hem chun bang Mongol Ronghang lapente anparta Langbuku Waterfall Committee lapente rong thilu ahabar amai abididar Papuram rong piatum chetong dun lapente misen pensi bangso sai pechun pon Manja pen bilta pangdak pon sonjit tiso News.News Karbi Anglong Pina so limpen la Karbi arat pan curi gang tu mengenai apa no anu tindak unplote vaksin bangke endap ni la pensinon mat ke Karbi lo ke 74,000 nan men vaksin chen tang lo out of 6 lakh athak amunit men la si health department atum da sasup kisung kator ado itum la vaksin ke enmang kacire kafiri dukok stami ke bang journey itum lan se la hai vaksin apan itum fere repimen ci enpo posi itum minci the ponno tapi pini mudiji same mon ki batang dame laso vaksin ala men je ponno asena tu ta test pen laso burbang koson si cepa jok thegi ma laso ban tum 6 seme laso bang gani itum nang tum press media hin pen chini ponno Pini berta lansakang tu neglo dome thakme kardon